Salam. Para hado HKPP Kebaran Baru Pasaton. Selamat hari Minggu Madita salutna. Turuas nama hari Minggu di Gerejon, turuas nama hari Minggu di Bagas Nabe Marite live streaming. Guar Minggu tasaderon ing ima Minggu papituhon dum Trinitatis. Andorang suat tamulai par Minggu ta martang yang naho mahita. Amin. Atong tapasada marota tamulai ma parmingguata marite buku ende nomor sada ayat sada saat ayat tulu. Jonjong mahita.
Marhite-hite guarni debata ama. Doat guarni anak Tuhan Yesus Kristus. Doat guarni tondi perbadia. Na tumo palange dota noon. Amin. Songono doha tani Tuhan Yesus. Martua ma akan namu asmale mida hati koran. Ai pabusuron do nasida. Martua ma akan na iastondi. Ai idaun nasida do debata. Haleluya. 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 Martangi yang maita. Ali Tuhan debata aman nami na di benua gijang. Upangi hami tuho. Saya leon matu hami tondi ni hasitongan do dame. Asa taka subutu hami nasalomoni roham. Jala uru pimahami mangulon isya nasa gugunami. Mari hiti-hiti anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mundur mahita. Tapuji ma Tuhata. Merendai tesian buku Eden nomor 215 ayat 4.6. Tangi namu patit ni debata imasian patik paduahon do lapatana. Dang jadi ganaonmu dajala dang jadi sumanonmu manang aha na di bandung gijang do na di bandung tongaon ru dina bagasan aik na diturun ni tano yang go tunggabe si sobaon manang sioloan. Dia do lapatan ni ondo ikut diha biari rohata dia bata jada ikon holong rohata di ibana asan dang jadi iba marsomba tususombaon manang tugana-ganaan mangido hanguluan siani jala dang jadi uluan beku manang ulpuhani hadatuon jala dang jadi posroa di ugasan ahomitan imasahatna atong rap mangido gugu mahita tutuhata. Ale Tuhan debata saya pergugui mahami mangulau marum martu batik ini. Amin. Tapuji matuhata merende hetiasian buku ende nomor 183.
Jojong Maita. Tato poti madosata tujulo ni debata martang yang mahita. Ali Tuhan debata parguguna so hatu dosan. Para si rohana sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Hami halak pardosa na dangolon. Ru tujulo ni habang sahabedion mi. Manuputi jala mangagukon dosa nami. Masay jojot warsai hami ho marhiti-hiti pikiran nami. Dohot hata dohot pambayanan nami naruai. Dang uhaulong hami ho siyan nasa rohan nami. Dohot nasa hati-hati nami. Dohot nasa tundi nami. Dohot nasa gugu nami. Nang dongan nami. Dang doson diri nami hubay kami. Di bayani tama dori masmu jala uhumanmu. Hami tuhamatian saliling nililing nai. Alai nama porus mahami nuaing tu asini roham na gudangi. Mangido siya nasa rohan nami hasesani dosa nami saluhut na. Say urupi mahami paubahan rohan nami. Ala ni Tuhan Yesus Kristus. Anak hauholongan ni roham. Si pangulu hami dohot ala ni guar muda bediai. Ali Tuhan. Say asi maruham di hami halak na dangolon. Amin. Baga-baga ni debata tarengot tu hasesani dosa. Mulo tungadong manang isi namar dosa, adong do pangudiata di amai, ima Tuhan Yesus Kristus na tigorohai. Jala ibana do pardengganan tarengot tu dosata. Alain dadaholan tarengot tu dosata. Do tarengot tu dosa ni salut portibion. Hasangapon mga di debata ni digijang. Amin. Undul maita. Tapuji matuhata, merendahi tasian buku India nomor 124. Amin.
hatani debata turpuk epistol di minggu tasadarion ima natar surat di pesalmen 86 ayat sada saru di ayat 10 sada ta jahama marsikap soring tangyang si David saya paelang ma pinggolmu ale Jehovah alusiau ay nadangol jala napogos duau Saranoti ma rohaku ay hasian doa. Saya lupi ma naposom nama haposan tuho ale di bapakku. asima roham diau ale Tuhan ay say tuhodo au jojo manipat ari Saya palasna rohani haposom ay hodo ale Tuhan yang meluhutkan rohaku. ayang goho ale Tuhan pardingan basa jala marpamuati roham jala godang situturu aseni roham di sude akka naman joho Saya panglima ali Jehovah, tanya konjala para teatehon suara niang dukton. di ari hakugutan ki hodu hujou aisai alusanmu doau Rangadong terus sonho di tengah-tengah yang kalilata ale Tuhan. Jangan terus son akka kamahenan nami. rodo sogot sude parbegu akana tinong osmi marsomba tujolong ale Tuhan jala pasangapon guarmu Ay timbul o jalamaan kakalangan sasada hodo debata. saya ajar man matuau ale Jehovah dalanmu asa marpangalo-ao di bagasan hasitungan mi saya pasada marohaku maka biari guarmu ido sohatna martua do natu mangeon hatane di bata jala na upriapsa amin tapuji matu hata marende histia sian bukaenda nomor 487 Yonjong maita. Taha didakon maha persyatai songona hina didakon di dongata saporsyan de sandok pertiboyon rakma hita mandok au persya de bata Jehovah ido ama pagugu na satu dosa natu mapalange dohotan au persya de Yesus Kristus anak de bata Jehovah na sasa iya mana itu bu si Maria naga begabian santon di parbadia andorong sahuhu ido tuhata atau mau nebet panguman silatus nama tetar pajal di bana dia pinar sila atua di bano turu namulak mangulu di hari patuluhut nama naik tu surgo
laun dulu syamun debata jauh amanai pargugu nasatu desa disi bayi mana peluk soto mangu mila namong ulu dot namat au persia diton di pribadi jaladong sada uria atau panela Kristen akan aku do esisani dosa do atai naman do mulak pangulus sosogodan do dan luana sarasuda amin Undul mahita tapi kema endi puji-pujian sian paduan suara sektor satahi. Percaya Tuhan jaga hidupku setiap waktu. Ia tetes hujan yang menguburkan taman bunga. Ku percaya di tanah ombak badai kehidupan. Percaya Tuhan memperhatikan setiap insan, setiap bayi yang
berdaya kau jagakan. Tabigi matiting di Huriata. Tikting di Huriata Minggu tanggal 23 Juli 2020. Sada Guar ni Minggu sadarion ima Minggu papituhod dung Trinitatis do topik marhaporsiaot jala magodang di bagasat Tuhani. 2. Padidion Nabadia. Hari Minggu 6 Agustus 2020 di Parmingguo bahasa Batak pukul walwip nanaengro patu paon ni Huriata do padidion Nabadia tu anak pon ni Huriata. Pinangido tunatoras nanaeng madaftarhon ni anak kosa asa mengisi formulir pendaftaran. Tolu pendaftaran par guru malua tahun ajaran 2020-2024. Hobar tu program gereja. Hobar tu program kerja HKBP baru tahun 2020 nunga dibuka pendaftaran tu par guru malua tahun ajaran 2020-2024. Boima didaftar tu sekretariat manang tu gadup situa nabi. Pertemuan dohok natoras ni calon par guru malua direncanahon hari Sabtu tanggal 12 Agustus 2020 pukul 10 pituwip. Hato tua dohok persyaratan boy mata jaha di warta cetak. 4. Pangibation ni Huria. Sadarion Minggu tanggal 23 Juli 2020 di Parmingguon Bahasa Indonesia pukul 10.30 WIB Rodo Paduan Suara Natania HKBP Setia Mekar Bekasi Lao Mangebeati Huriata Jala dohot nasida melayani musik di Parmingguoni. 2. Sadarion Minggu tanggal 23 Juli 2020 Borhak do Padua Suara Serahim Laho Mangibati HKBP Semarang Resort Semarang Barat. 5. Parjamita Minggu. Sadarion Minggu tanggal 23 Juli 2020 Padita Namar Jamita di Parmingguo Bahasa Batak pukul 8 WIB Ima Padita Eliezer Sregar STH Pendeta Pensiun. Onom pertanyaan sektor. Hari Senin tanggal 24 Juli 2020 pukul 10 WIB di Patupa Huriata do pertanyaan sektor Godung Nani Hasuton ni keluarga Situa Bomen Lumbar Raja Borusia Nipar keluarga Leo Siaturi Borusia Pahutar Maringanan di Serbaguna A Nani Uluhon Pendeta Liston Butar-Butar. 2. Hari Rabu tanggal 26 Juli 2020 pukul 10 WIB di Patupa Huriata do pertanyaan sektor Marsada Nani Hasuhuton ni keluarga Peli Butar-Butar Borusi Majutak keluarga John Hot Simatupang Borusi Hite dohok keluarga Nyonya Ellen Sihombing Boru Panggabian Maringanan di Serbaguna A Nani Uluhon Pendeta Harrison Razoki Pasaribu.
Pitu, selamat ulang tahun Ari Hatutubu dohot ulang tahun Ari Parbagason. Parhalado dohot ruas ni Huriata pasahaton selamat ulang tahun Ari Hatutubu dohot selamat ulang tahun Ari Parbagason. Tusude ruas ni Huria Natubu manang marbagas di tanggal 20 tolu sahat tu tanggal 20 sia Juli. Saya tu hatama nama masu-masu. Molo tungadong ruas ni Huriata natos aturak dope guarna di tikting na ulang tahun ni di pabuama tu ganup situa di sektorna manang tu sekretariat. Walu aka tikting na sojina hahon hobar tu tikting cetak sadarion denggam mata jaha. Songonima sahat ni tikting di Huriata di bagasa minggu sadarion taingok bema maniakoni tujolo ni tuhata oras. Abigema endi puji-pujian sian paduan suara inahana.
Tapuji ma Tuhan, rende hitasian buku ende nomor 230 tapasahat pelian. Dameni debata na sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna,
di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hatta halod do pehai baparjuru sahali ro marminggu do hotita alani dengkado pasaton nami tabi do horas alayat do rakso upasat tabi do horas dumenggedo pinatadahud diri ate nang pinakin nunga di baik di warta isi hami guarhu padita Eliezer ojak sopartua siregar inang borugultom di pasahat di bata tu hami opat yanakon dua bawa dua boru jala yanakokku siakangan nunga marha sohotat tu boru silalahi di kesempatan naulion las rohanami ala takola naon na melayani kebetulan paju pengamu saya doa anak kokku di son tubuni paribakku jadi anak kokku na tolu anakku siakangan parumain boru dohot anak ni paribakku di son imana marsak sepon nakin nasi damai narak melayani jadi amak kamang dohot tamak kainang imahami jala inganan pakobasiun na parpudi ima di Huria sebagai preses HKBP di distrik Toba Hasud Duta Baliki ngapensiu kami ono 5 tahun nung salpu alani di kesempatan naulion pasahat matu hita tabi dohot horas nami horas madihita sudena hatani debata turpuk jamita di minggu tasadarion imana tersurat di Matius 10 ayat 30 sada sahat rodi ayat 35 sonoma didok disi dungi didok ma upama na asing tunasida tudosdo harajaun banwa gijangi tubatuni siarum nabi nuwa ni sada halak lako manaburhon tuporlakna ido sada na ummet sian nasa ragam nibuni alai dung tubu gabi ubolo dwe sian nasa ikaurata pola hirahaudo jalarodo akapidong na martonga-tonga langit marasar turatingna dungi upamana asing muse dihatakot tu torop tu natorop tu dosdo harajaun banwa gijangi tu itak naung niasoman nabi nuwa ni sahalak inaina laho pasaurhot tu itak tu luapang pola asom saluhutna saluhut dai dihatahon Yesus marhite sian upama tu natorop dan nama katai bana tunasida anggo somarhide sian upama asa Jupang hinatahun ni panurirangi nama dok hukap pe pamangaku makatahun upama hurukari pe nabuni sian mulani portibion ido sahatta makadongan saha porsiaw di bagasan guarni tu hatta Yesus juk do tu hattai mabahin upama ti dia do tujuan apalagi ma taringot tu harajaw ni debata turpuk tasadarion dipatudus harajaw banwa gijangi tu batu ni siarum do tu itak nania soman do lapatanna tungkaras do tu hatai jala mula hulak mengajarhon taringot tu harajaun ni debata jadi saya hitungna perumpamaan Nabi Nahin di tu hatai di son adalah mau menerangkan menjelaskan apa itu kerajaan Allah sugari di suku kita hamak kamang dohot tamak kenang ya do harajaun ni debata udang madokon basurgu dui banwa gijang dui sitong dui
Halai buasa ikop pola sesongoni getol na tuhatai laho papatar hot taringut tu harajaun ni debata marhite-hite akka ragam ni pangajarion jala marhite-hite perumpamaan. Hado sakapna. Hama kadungan tujuan na ima asa mulak rohani jol maun manadda harajaun ni debata. Buasa ikop pola hukurwa. Taingok ma dung madabu jol matu bagasa dosa. Sa hitong na dung mulai siap panopaun saha tu adorang so madabu jol matu bagasa dosa. Portibion adalah mewarnakan ada kerajaan Allah. Hakikat ni harajaun di debatado adong di portibion. Alai dung madabu jol matu bagasa dosa magomai. Magoma hakikat ni harajaun ni debata. Magoma siat tonga-tonga ni portibion akka ciri-ciri khas ni harajaun ni debata. Halani do ro tu hattai. Ahado lapatan na haroro ni tu hatta tu portibion. Tubuh jala mulak musia. Ahado tujuan. Totu naing paulakon arti dohot ciri khas ni harajaun ni debata asa mulak tu portibion. Hido dohot lapatan ni haroro ni tu hatta Yesus. Tubuh jala sahat tu portibion. Alani mahamo kadungan marhite-hite turpuk jamita sadarion naing takas di hita ahadui harajaun ni debata. Lahu mangurupi hita dumengkat dorata jaha majolo sian Rom 14 ayat 10 itu. Tajaha majolo di Rom 14 ayat 10 itu. Ahadilok disi asatu makas statusi. Unang setadok bahwa kerajaan Allah itu adalah sesuatu khayalan abstrak. Alai harajaun di debata adalah nyata, jelas. Tajama di Rom 14 ayat 10 didok. Ai dada si panganon manang si inumun harajaun di debata alai hati gorado dohot hadameon dohot lasni roha di bagasan toddi parbadia. Lihat. Ciri khas hakikat dari kerajaan Allah ada 3 hal. Yang pertama ada keadilan. Yang kedua ada damai sejahtera. Yang ketiga ada sukacita. Hodona tuluon. Mago sada siani rati dak harajaun ni debatabi. Harajaun ni senama. Harajaun ni senama. Harajaun ni sibulis. Halani holan tubanua gijangi itu, holan disurgui itu, adong natulo daw. Sakap ni debata naing taridai di portibion, adong hati goran, adong hadameon, adong lasni roha di bagasat ton di parbadia. Au sugari di suku kita, bui do bangsot tahun gabi harajaun ni debata, bui, mula dong dia, adong hati goran, adong hadameon, adong lasni roha. Huriat tahun harajaun ni debatadon. Wahado don homuna. Harajaun ni debatadon. Ngolo adong diso di tonga-tonga ni huriaun, adong hati goran, adong hadameon, adong lasni roha. Alai punguan-punguan na adong di huriaun, boy dui harajaun ni debata, boy. Alai bereng ma. Molo orang masa di tonga-tonga ni huriau perbadaion. Holan na berbeda-beda. Holan na patu wujud ni roha. Holan na mga kali. Ahmad hono muna. Ini adalah gereja. Tarok bagas joro di debata. Alai molo so adong do natului harajau ni sima huriat tau.
Molo semarbadai ruas tu parhaladu. Molo holan nama bejut ni rohani akka ruas akka parhaladu. Ingot ma, homa nagabe ula-ula ni sibolis. Laho pajongjong harajau ni sibolis. Ito nga to nga ni Portibio. Ngabe, asitong be, ngatarida be, adu harajau ni debata. Dakkolan nai mangyahi ngulusi saliling nilileng nai. Alai haroroni tu hatta Yesus tu Portibio adalah untuk menghadirkan kerajaan Allah di tengah dunia ini. Supaya di dunia ini ada keadilan, ada damai sejahtera, dan ada sukacita. Luar biasa. Saya hula-hula tu hatta mabahen pangajari taringo tu harajau ni debata. Ngajelas bedi kita. Jabum harajau ni debata ni. Nak pula julu dawu kita ti. Nak pula juna. Jabum harajau ni debata do. Halai bahasa yang berbeda hodo amat ta. Bahasa yang berbeda hodo parumaimu. Pereng. Sederhana do. Halani mulu harajau di debatado bagasmu keluarga, pupuk itu ciri khas dari kerajaan Allah itu. Jangan buang, jangan anggap enteng, karena itulah ciri khas hakikat dari kerajaan Allah. Buhadu dalan asa tubuh harajau ni debata asa marparbuwe songon benih. Songon batu ni siarumi, jala songon ragi asabui mengembang, asabui tarida marparbue hona kaparbue na denggan, ahadu ulauta, ahadu si ulauta, ahadu si patu pauta. Roma hata ni debata madok tu hita nuaing asa tubu, jala magodang dala tarida parbue ni harajau ni debata di bagas nguluta, ima ikom magodang hapur siau. Harus bertambah kuat iman itu. Sugari di suku kita sadi hari madu kapursiaum. Halak napursia do hinang do tahu makamang. Bah molde ya. Halak napursia do. Ya. Sadi hari adu kapursiaum. Ingot odo salah satu ciri khas keberbedaan kita dengan ciptaan lain. Dangadongon, dangado kapor siaon dia kap natino panasing. Hola tuise do dilehon debata hapor siaoni iman itu. Hola tujolma dungi di obuson ma tujolmai hosa hanguluan. Ahabi hosa hanguluan. Hosa hanguluani ima hapor siao. Berarti dung di top pada bata kita, dung adok kita, nunga adong hapor siao. Persoalannya, apalagi matu hita kanong matuaw nak kanalan siao. Magudang do, tubu do hapor siao tay. Balgado hapor siao tay, mengembang do hapor siao tay. Asatakas kita mananda harajau ni debata bahwa iman kita itu harus bertumbuh, harus semakin dewasa dan semakin membuahkan mangalehon akaparbue nadinggan. Hai mulu sudedo ruas ni HKBP kami orang baruon bertumbuh dalam iman, pasti ada mujizat di sini, pasti. Halani maha makanungan dalan laho marparbueho doh makajongjok kon harajau ni debata asatarida hati goran hadameon doho lasni roha di tonga-tonga ni ngulutta siganupari bertumbuh dalam iman, dewasakan dalam iman. Ahdu dalan asa maguda kapur siota unang malua ho sian hata ni debata, unang malua sian hata ni debata. Unang patangyaku tuh hata-hata ni jolma di Portibio. Alai lebih dahulu kamu. Bagaimana kamu untuk membaca firman Tuhan? Alai mulut tabering di zaman nuengo nate.
Hehe jolma siap pudu mana doktor di jama perjulu. Mulu pinian HP nap di jaha, alai di bereng masian HP hatan di debata. Oh daun, akan asing do di jahai. Alani asa magodang asa tubuh hapor syauta jalaboy maperbehon o jahanna ima hatan di debata. Hadong do almanakta di jaha kodui nang pesodong almanakta alai di hari kotokodo laho majaha hatani debata jaha kodo hatani debata manugu nei jala molola homodo po ditutup hodo do hatani debata bohamap hatutu budohot panadaut tadi harajau ni debata HP hita dak kea tumangihon dak kea hita mangguruhon hatani debata alani sulota asapatar harajau ni debata di bagasan goluta ima bain martubu bain lambalga bain lamma godang hapor syaumu marhite hite hatani debata dapat dua hon siula honota ima si paingot ni Tuhan Yesus anggo takas dorata boton Matius 6 ayat 37 didok di sini sai jumoloma lului hamu harajau ni debata dohot hati goranna dungi abbahonon nama akawode sai jumolo Terari tidak ngadung dapat dua kan? Halai pereng mah di perjalanan di guru. Apa yang utama kamu cari? Apa yang utama dicari orang? Apalagi di zaman ini. Ayah inap. Fitur heping do parjuru dilului. Halai hatani debata mandokan cari dahulu kerajaan Allah. Masih luluan nih. Lului parjolo hati goran hadameo doho lasni rohai. Hodo. Tak parjolo di dok lului hepeng, lului hamoraun, lului hagabeon. Tak di doki. Puasa. Nase job parjolo di lului jolma ima aka odeng. Molo hata ni debata, saya jumolo malului hamu hata ni debata doho hati gorana dungi tabahonon nama aka odeng akan aning tabahonon naido parjolo talului. Dak hati goran, dak kada meon, dang lasni roha. Alani ini asama godang jala di parbueho ko parbue na dingkat di bagasang ngulum di tonga-tonga ni perdalanan ni ngulum napa dua hosi ulahota imam. Lului jumolo harajaun ni debata. Dia mai hati goran hada meo dohok lasni roa. Baru dapat tuluhon ahma sulota. Jadi hama kadungan sederhana duku bereng trupi ahma siluluata. Siluluata jalan naik kotarida di bagasan nguluta. Asa patar harajaun ni debata. Hima padohan ni Tuhan Yesus. Di Matius opati pauba hamuma rohamuna ainunga songgop harajaun di debata pauba hamuma rohamuna ainunga songgop harajaun di debata ada lapatan namol idok pauba hamuna bertobatlah karena kerajaan Allah sudah sampai dan sudah dekat. Murado hitam adokonon, pau baroham dahin na, ahadu lapatan ni mulai disukut. Hal itu dengan masyarakat hatan ini dibata. Bertobat adalah mempunyai arti tinggalkan segala perbuatan kesalahan, dosa pada masa lalu. Ima parjolo. Hidup hatari dan ni halak na bertobat. Akahagageliomu dia kana masa na jului tinggal honi aloi. Masa kini apa? Buat yang baik. Tetapi masa yang akan datang perbuat yang lebih baik. Odo halak na bertobat. Bertobat paubahur roha tinggalkan segala kekurangan masa lalu buat yang baik dan lebih baik pada masa mendatang. Ngasongon di taulahon
magodang doha porsiamu ada perubahan. Molo songoni rikok bertobat. Dakolan nama ngulahon hasala kape akahalak na bertobat. Tetapi sepanjang kehidupan kita perlu bertobat, melakukan yang lebih baik saat ini dan masa yang akan datang. Karena itu pertobatan bukan hanya sekali, tetapi adalah tindakan yang terus menerus harus kita lakukan. Kata bereng be, masiulaota asa magodang asa tarida harajau ni debata di bagasang ulut takulaku salinari pangulu hapor siaumu lului jumulu harajau ni debata dungi bertobatlah. Adong dupata? Adakah upah kita? Jika jelas kerajaan Allah dalam kehidupan kita, molo taparbuehon akaparbue nah hinalomohon ni tuhatai marhite-hite panadota di harajau ni debata pasti ada upah kita. Mau upata. Na parjolo upata makadungan ima jol mana martua kita. Martua masih bahed dami. Ayala itu nakin kenyataan ni harajau ni debata. Martua ma na mauas male mida hati goran. Itu Yesus martua mana mauas male mida hati goran ai si pabusuro donasida martua ma si bahed dame ai goaro donasida anak ni debata. Lihat upah orang yang nyata dalam hidupnya kerajaan Allah itu, dia menjadi orang yang berbahagia. Molo songoni itu molo so mangulu ho di harajau ni debata. Dang diulah hoko hati goran. Dang diulah hoko hadameon. Dang diulah hoko lasniroha. Mana masa. Suhar-suhar ni sinakimma. Mulai do hati ni debata bertua masih bahed dame ai guaro donasida anak ni debata. Suhar-suhar nyona. Marjeama parbada-bada ai guaro manasida Aiguaro manasida, anak ni simplis. Lihat, sederhana aja kita lihat. Marjea mak keluarga parbada-bada, dohono mak keluarga nasidai, keluarga ni sibolis. Marjea mahurion, molo toropat di son akka parbada-bada, siulahon akka akal busuk. Marjea manigaraon, molo sojongjong di son. Hati goran, ada mion. Doh lasin roha. Ay guaro maon sudina natadok konakin harajaon ni sibulis. Haru pi upata. Molo nakin di Matius 6 ayat 37 saya jumolo malului hamu harajau ni debata dungi tabahonon nama aka odeng. Aka odengi. Tabahonon na do hamuraun iya. Tabahonon na do aka hagadeon iya. Halani upatta molo jongjok kita di bagasan harajau ni debata tabahonon ni tuhatai akan terbaik di bagasan ngulutta tak cukup polani upatta ima gabi partupal kita di hanguluan si saliling ni liling tidok di pangukapo 2 ayat 10c sai burjuma ho rasi rasa mate dungi lehonokku matuho tuppal hanguluan sai burjuma ho jongjong di harajau ni debata sai burjuma ho mangulahon hati goran sai burjuma ho mangulahon hadameon sai burjuma ho mangulahon nangalasin roha ahare hono itu hatta itu tu patupal hono natu kita hanguluan saliling nililing ido tupalmu ido nani luluammu halani songon temani manang topik ni minggu tasadario mar hapo satu jahuba maho jala magodang maho di bagasa kapor siaun asata daummu balgani harajau ni debata di bagasan ngulum amin martang yang mahita mau lihat yang madiho ali Tuhan
Nunga hubigi hami hatam. Di hari kotoko do Tuhan mengajar hot Tuhami taringot Tuhara jaumi. Ai upano balga gudang si jalon nami sian. Roho muse Tuhan tu portibion. Lahu papatar hot Tuhami hara jaumi naung sinegaan ni si bolisi. Halani ido Tuhan nunga hubigi hami hatam. Naing matotok kami mangulu di bagasan hatam. Radi kami Tuhan lahu mengalului hara jaumi ima hati goran hadameo doho lasni rohai. Jala radi kami lahu paubaho diri nami. Balgado upanami. Parsidohot kami Tuhan uluan sisaliling nililing na. Aka odeng aka narikoti. Lobi sianda hubikiri kami lehonom Tuhami. Jala kami colma na martua kami. Mauliate madihatami Tuhan. Pasu-pasu mahami. Dada holalaho tumangihon alai dohot mahami mangulahuni. Asa jolma na martua. Jala parsidohot kami di ngudu si saliling nililing na. Hali Tuhan, di kesempatan naulion, hutangnya ko kami ma. Aka program ni huriamun. Anggiat masude aka program di huriaun manugi hon aka ruas ni huriam jongjong lahom mangulahon lomo ni roham di harajaumi asa sude ruas ni huriam gabe parjabar di ngudu si saliling nililing nai mauliate madiho Tuhan jalo matangiang nahusobahok kami tuho ola di bagasan guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Muliate ma Tuhan. Amin. Mari demahita laos tapa sahat ma peliata dapat dua hot. Oh
Tapasahat mapeliata tutuhatai martang yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut selehon-lehon nadinggan, dohok nasa uli basa na mau diutus. Hupasahat hami ma, sian na nilehom itu hami, pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hujus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti, asa huparhasya kami pilihanon, pati bulhon harajaummu di tonga-tongan ni huriam doho di portibior. Buhay marohan nami marhite-hite tordim. Asalam hutada hami godang ni selehol-lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaumu, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami, songon panesa nami, di dosa nidongan na mardosa tuhami. Una kami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasad dami, jalo hamu ma pasu-pasu siat Tuhatta. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sotako Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana marnidaho. Di dopakot Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaorhon ma damena tutodim. Amin. Ya. Huria nahuaholongi hami nunga sipul ibadahta mulat nama hita alani siak kami perhalado dohot akan namar hobas di bagasam minggutta saderon hobas tami ma tabe dohot horas nami tu hita horas madi hita sudena. Ya, berdoa dulu ya.